Salom, oras madihita sa luhut na. Hamis yan parhalado HKBP Sentosa Samarinda Pasahaton. Selamat datang doho, selamat beribadah. Tu sude ruas ni huria na Roma doho ti parminggota sadarion. Terlebih tu ruas ni huria na odope parjolo sahali madoho ti parmingguat di gerejaon. Rap mahita majagahon. Hatomanon ni parminggota. Tabongoti ma parsaurata dohot Tuhan debata di bagasa dame dohot lasni roha marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, aibana do mangenet patu sian jorgong, say didokpakon maahu, jala asima roham diau, ay pujung jalan nadangul doahu. Hodo ale Jehovah, dihalunguton rohaku, ale debatakku, marhaposan tu hodo au, sayunang paila ahu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Alea manamina di Banua Gijang, disuruh anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai akka ulaun ni si polisi. Sai padungo mahami marhite-hite tondim na badiai. Asa unang terpedem hami di bagasan dosa. Alai asa monang mahami sahat rodi di ujung. Jala asa mardame hami saleleng di tanoon. Paima sahat hami Tuhan ngoluan na sora suda. Marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahida. Marede hita. Tangihon hamu mapatik ni debata di mingguta sadarion. Ima patik na papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon. Unak ko mangalakut. Dia do lapatan ni odo. Iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa toman rohata jala porman dohot pangalahota rodi hatata. Yang go akan naung merbagasi ikon mars cipahamo maolan jala masih haholongan ido sahatna atong rapma mangido gogo ni mangido rap gogo mahita sian tuhata debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin amin marede mahita.
Atau potima dosata di hadapan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogo na sohatu dosan. Sitopa na sana adong. Paruhum na tigor. Na manghumi jolma manusia. Narodo hami tujolo manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalaw sion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nasian pakateon nami nasoture. Rodi pangolion nami di hisap-hisap ni rohanami. Natama situtudo honauhum hami alani dosa nami. Alain natap sol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami. Ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhut. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahin hami mangoloi ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaun. Gabe saat hami Tuhan ngeluan na sora sudah. Na pinar bagam di akan aporsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan ni dosata. Alani i pangaleseota do ubahen tu tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatan do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni asonangata. Jala binahen ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Udul mahamu. Tabegema korsian punguan sola gracia.
Meredde mahita. Tangihon hamu mahatani debata di mingguta sadarion. Iman atas surat di sada Korin. Bidu sada ayat 10. Rodi ayat 25. Tajahama mar sorin-sorin. Ai haotodo hatana taringo tu silangi di rohaniaka nalahomago. Alai hagogo ni debata doi dihita nadapotan haluaon. Di dia mana bisuk, di dia ma si boto surat, di dia ma parsinabul di tanoon. Dagabe hauton habisuhon ni portibion di bahen debata. Ay mangihuton habisuhon ni debata, dang ditada portibion debata, arhite dalan habisuhon. Gabe di halomoho debatama paluahon akana porseai, marhite-hite jamita haotoon. Ay namangidot tanda do anggo halak Jahudi. Jala mangalului habisuhon do ia halak gorik. Alai Kristus natar silangi do hujamitahon hami, pergasi padoi di halak Yahudi, haotoon di sepele begu. Alai dia kana terjowi nang Jahudi, nang gorik, nang hagogon ni debata dohot habisuon ni debata do Kristusi. Ayubis to haotoon dalam umur do hagar di debata asa jolmai. Ido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabigema korsian punguan ina Kamis.
Maredya Mahita. Jongjong Mahita. Tahatidak ko mahapor siyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhan ni si Maria na gabe-gabean si Antode Parbaria. Andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus. Na mati terpajal do imana di hau pinarsila. Na tua tu banua toru dung ditano. Na mulak mangulu di hari patoluhon. Na manaik tu surgo lau hudul tu siamun di dapata Jahoba amanai. Di sima ibana pa imamulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot di hasisaon di dosa, dohot di hatain na mandok, mulak mangulu do sugut daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora suda. Amen. Udul mahamu. Tabigi matiting. Shalom. Horas madihita saluhutna. Titing namasa dohot nanaing si pamasauta tuminggu nanaing ro titing huria HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda minggu okuli 5 minggu tanggal 3 Maret 2022
2024. Topik minggu, Sudenggado Patik ni Jahoba, Titing Naparjolo. Di hari Selasa, tanggal 5 Maret 2024, di Patupa, pertangyangan sektor di sektor Tolu, di Bagas ni Amang, keluarga P, Huta Barat, Inang Boru Manulang. Di sektor 5, di Bagas ni keluarga Amang P, Tambunan, Inang Boru Lumban Gaol. Di sektor Pitu, di Bagas ni keluarga Amang R, Huta Galung, Inang Boru Manulang. Dohot di hari Rabu, tanggal 6 Maret 2024, pertanyaan sektor di sektor Sada, di Bagas ni keluarga Amang RK Simarmata, Inang Boru Panjaitan. Di sektor Opat, di Bagas ni keluarga Amang J Sitorus, Inang Boru Nainggolan. Dohot di sektor Onom, di Bagas ni keluarga Amang JA Simajuntak, Inang Boru Pangaribuan. Alamat Boima Taida di Titing ni Huriata. Titing napaduahon. Hobartu data namasuk tu Huriata. Torop ni ruas na marulang tahun di Bagasan Mingguon godangna 38 halak. Hata ni debata himana tersurat di Jesaya bidu 40 sada ayat 10 tolu. Ayahudo Jahoba debatam nama niop tangan musiamun. Jala nama doktuho unang homa biar ahudo mangurupiho. Tusude ruas ni Huriata nama ulang tahun hupasat hamima selamat ulang tahun panjang umur debatama nama dongani huhut nama masu-masu. Titing napatuluhon. Barita namoding. Nasugot pukul 03.25 wita, 5 Minggu tanggal 3 Maret 2024. Nunga marujung ngolu, ruas ni Huriata, 5 Astri Oktapia Naiborhu. Marumur 10 tahun, 5 bulan. 5 boru ni Amang, keluarga WB Naiborhu, Inang S Boru Manurung. Alamat Perumahan Bukit Pinang, Blok AJ nomor 14 Samarinda, masuk sektor Tolu. Di minggu sadario di Patupa Huriata do parmingguon di rumah duka nani uluhon ni Inang Bibel Pro, Inang Boru Mangusong, masuk pukul 10.00 wita. Jala anon bodari laos di Patupa Huriata do acara huria laho mangapuli keluarga masuk pukul 10.00 wita bodari. Asa ria mahita madohoti jala asa tabuat di Bagas tangyangta keluarga na ditinggalho di pargogoi Tuhan jala diapuli. Titing na paupaton pelantikan panitia oikumene inklusif HKBP Sentosa tahun 2024. Sadario tapatupado pelantikan panitia oikumene inklusif HKBP Sentosa tahun 2024. Napalimahon Konpen Distrik. Marsogot Senin tanggal 4 Maret 2024 di Patupa Konpen Pelayanan Full Timer HKBP Distrik 27 Borneo. Rapdohot keluarga. Maringanan di HKBP Bontang. Dung sidung kompen di Patupa pertemuan pendeta Seresot dalam rangka koordinasi aturan peraturan HKBP amandemen Paupaton. Napaunopon pembinaan Parhalado Seresot Sentosa Samarinda. Di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2024 pukul 00.00 wita saha tu pukul 10.05 wita di Patupa pembinaan Parhalado Seresot Sentosa Samarinda. Maringanan di HKBP Sentosa Samarinda. Pembicara Amang Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Koinonia HKBP dengan tema Proaktif Menghadirkan Kebahagiaan Allah bagi Semua. Subtema Parhalado HKBP Seresot Sentosa Samarinda berkomitmen melakukan pelayanan terbaik bagi jemaat dan warga masyarakat.
Titik napa pituhon persembahan amplop pendukung program Huria. Di hari Minggu Sadario tanggal 3 Maret 2024 tapatupa papungu pembelian amplop pendukung program Huria. Pinangidohon partisipasi sian hita ganup ruas. Napawaluhon peminjaman gedung Sopogodang HKBP Sentosa. Mulai bulan ini Gereja Kibait Jemaat Samarinda akan menggunakan Sopogodang untuk kegiatan ibadah setiap minggunya pada pukul 10.00 WITA. Dikarenakan Gereja Kibait Jemaat Samarinda dalam proses renovasi. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengatur parkir kendaraan kita masing-masing. Napasiahon, gotong royong, kebersihan gereja. Hombartu program kerja HKBP Sentosa Samarinda, mamuka sian bulan on, manang bulan Maret on, dipatupa kegiatan gotong royong kebersihan gereja. Kegiatan gotong royong mamuhai sian sektor sada. Waktu ditentukan sian situa sektor nabe. Nasapuluhon laporan keuangan minggu tanggal 3 Maret 2024. Penerimaan Huria 45% tambah sentralisasi non sentralisasi gudangna 10 sada juta 670 sada ribu 150 rupiah. Pusat 55%. Gudangna 10 juta 160 ribu 500 rupiah. Pembangunan gudangna 710 ribu 550 rupiah. Kategorial gudangna 8 juta 415 ribu rupiah. Pengeluaran Tuhuria 3 juta 756 ribu 500 rupiah. Tu pusat 10 juta 160 ribu 500 rupiah. Pembangunan 0 rupiah. Kategorial 8 juta 415 ribu rupiah. Saldo kas. Saldo kas Huria pertanggal 29 Februari 2024 210 juta 112 ribu 570 rupiah. Saldo kas pusat pertanggal 29 Februari 2024 0 rupiah. Saldo kas pembangunan pertanggal 29 Februari 2024 sia juta 570 ribu 547 rupiah. Saldo kas kategorial pertanggal 20 Februari 2024 gudangna 1.830.000 rupiah. Saldo kas keseluruhan gudangna 310.322.126 rupiah. Pasapul sadahon, undangan simposium, warta sekolah minggu, almanak, jadwal organis dan prokantor, doho titing perhepengon, boy mataida di lebar titing naung diser di hita ganup. Songonima titing na boy ujahau kami, di pasu-pasu tuhat tama huriana, mau lihat. Sabil papungu pelean sada A sada B marid de mahita.
wayak sada. Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Salom. Hata ni debata jamita di minggu okuli sa darion. Ima natarsurat di Psalmen 10 ayat 8 rodi ayat 15. Hujaha maditonga-tongata songonon madidok. Puji-pujian tu debata alani hatana. Sundenggad do patik ni Jehovah tau si pasabam roha. Sitong do panidangion ni Jehovah dipabisuk do natobok marroha. Tigordo patik ni Jehovah akasipalas roha. Pitado patik ni Jehovah dipatiurdo parnidaan. Pita ni parsobaun tu Jehovah do nahotok tong. Hasitongad do akkauhum ni Jehovah tigordo sudena. Umarga do akkaisian mas doho sia sere palaki nagudang situtu. Tumonggi do akkaisian situa ni loba dohot tanggule. Naposompe dapotan si paingot do hinorhon nii. Gudang do upani na mangaradoti akkay. Tungise ma uboto akka haliluon. Saise sama dosa akka nasohuboto. Palua mahuhut naposom sianakka hagidjangon ni roha, asauna ngahu dirajai. Disipe asalias jalabottor ahu sian pangalausion nagudangi. Ope sailomo maroham dia kahatan ni pamangaki doho di pakatayon ni rohaki tujulu ni bohim ali Jehovah partanoba toaku dohot siluluhon ahu. Ido yanggo sahana. Dihita kadonga saha porsiaun di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus. Di topik minggu sadarion di padar tuhita namadok sun denggaddo patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Ra nagabisukusukun tuhita sahatu tikion manaksadia gudak pe umurta amanginang. Manaksadia lilik kita naung masuk tu hakristenon. Aha masitio patta madalani ngulut taon. Aha managabe tu kota madalani ari-ari ni nguluta. Imasuk kusukun. Totu dakpola patol hasom muna alus muna di son. Cukup do di rohamuna alusihamu. Ahama sitio pamuna madalani ngulut taon. Ari-ari ni ngulu muna. Asa berbagai pangalaho do masa di ngulu ni hita jolma na madalani nguluon. Secara umum, mulabor hita siya bunapasugit. Siyan huta hatubuan. Siyan huta kelahiran. Merantau ke Kalimantan Timur. Manang tudie pehita parjolo mangaratto ujui. Gabisonari di Samarinda. Rasian secara umum,
alani na mangalului karejo do hita. Berhat laho mangalului perdaraman, meningkatkan taraf ekonomi kehidupan. Asa pinaborhak ni hapogo sodeba, pinaborhak ni ilu, pinaborhak ni tangiang. Jala pasti do na tua-tua ta na paborhatok kitai asa ingok martangiang. Jala lau maho tu gereja. Artina amanginang hidup ini kita harus mencari kehidupan. Marhite ulaun asabui hita mangan, asabui hita ulayak hidup. Lebih sian na di huta. Ala taboto huta hatu buat tai dak pola sadia akka ulaun. Nangpe saya dong do kahuma kobun si ulaun. Nalaya dong do meningkatkan taraf hidup melalui akka perkarejoan. Apakah itu lewat dia telah lulus dari sekolah SMA pai manang na universitas. Nah pasti kita merantau mencari kelayakan hidup. Alai di bagasan ni ima di tonahod do tuhita asa taradoti ngolu hata ni debata patik ni debata asai gabe mangarahok kita tungolu natar pasu-pasu. Idu bahen na kisuku-suku ku amanginang sahatu sadarion ahama sitiopatta madalani nguluon. Sinamok do manang hata ni debata. Asa hobartu topi mingguomma naing arahonotta pangatusion dohot pajakonotta di barita nauli sadarion. Aradidok do sudenggado patik ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Molodidok patik atau firman itu dada nama dok holana patik na sapului. Dada holana madok na sapului sirado tatta. Alai segala sesuatu hata ni debata na adong di bibeli. Ido patik dihita. Ido asamolo pe adong di liturgita, di ibadahta, adong di luar ni patik na sapului di jahahon gabe patik. Dan gabe dohonon sikak ni patik. Alai patik ni debata di minggutta sadarion. Artina dienet sian hata ni debata. Manang sian bibeli di duru ni patik na sapului. Hot doi patik ni debata manang hata ni debata. Alanya kadonga saha porsiaon molidok sempurna atau sundenggan patik ni debata. Di dia mah kesempurnaan na. Di dia mah hinadenggan na disi. Adong matulu hal nanaing si pahusor sorota hobar tuna didok sundenggan patik manang hata ni debata. Na perjolo sifatna atau dipangalahoni patiki manang pangalahoni hatai. Didok nakinin ditupuhon bahwa firman itu, hukum Allah itu adalah benar, lurus, sitong tigor. Daksongon uhum na di portibion akka manginang boy di patigor-tigor hobar tu kepentingan manang hobar tu pesanan. Jadi ala jolma do nama bahen akka uhum manang patik di portibion boy tong diubahi hobar tu situasional na. Ala yang go patik ni debata, hata ni debata dang boy taubahi. Sebab firman itu adalah benar adanya. Tigor dang adong boy jolma mangubahi. Napaduahon
kesempurnaan daripada firman Tuhan itu adalah dari nilainya. Didok nakinin umarga sian mas dohok sian sere palaki na gudang situtu. Mulidok sere palaki itu mas tua. Sere naung liling. Jadi dak kubo tarok kita manipan sere naung liling. Umarga. Jalan apa duahon tumonggi sian tua niloba dohot tanggule. Ahado tanggule tahe. Inna rohannya kahita mate. Sarangnya. Itulah tangguli, sarang lebah. Ipitong gidoi. Akamanginang songon nataboto, sahatu sedarion, dangadong dupe na umarga sian mas. Bahkan di dunia ini, tidak banyak benda yang dinilai, yang nilainya melebihi emas. Lapatanna, mas dope dibahin nagabi ukuran ni arga manang hina arga ni mas. Boy dope disuhat marhite hepeng. Ya, alai tutu dang mas dodah dang mas bro. Apalagi mas tukimin. Ya, mas dia miate ikon mas na tulenido. Alai unang lupa hita manang sungod dia pehina arganimasi boy dope disuhati marhite hepeng. Semahal apapun harga emas, ia masih dapat dinilai dengan uang. Alai yang gohata ni debata dan tersuhat hitai marhite hepeng dohot mas. Mulut tasulikiti akka surat ni Raja Salomo di Amsal. Ya. Umarga dohata ni debata sianakka isaluhna. Termasuk nakin edetaya manginang mulut aparrohahon di nomor 7 alamat tului. Ya. Sian sude parulian na arga. Ya. Sadahubo tohu tiop toktong. Ya kan? Saya pangasahon mabaga-bagana sia sude parulian na arga. Sadahubo tohu tiop toktong. Yesus Tuhaku ho arta na arga. Na mangatasi sude na atong. Takup Tuhanmu tung tiop hatana. Saya pangasahon ma baga-bagana. Jadi firman itu adalah Allah sendiri. Seperti kesaksian daripada Injil Yohanes. Dimulanai nunga adong hatai. Jala debatado hatai. Jadi nomarga dihita adalah hatai. Hatani debata ima Yesus Kristus. Songonido nang naidok nanak kinamanginang madu manang situak niloba. Ya. Manang tangguli di hata Inggris didok do situak niloba hani. Honey tulisannya hani. Jala ido ukuran ninatonggi. Madu itulah ukuran yang manis. Dan gula ate. Ido asa tuak kakek kasihna akan namar suami istri atau yang sedang dalam berpacaran didok do tu dengan mai hani ina. Ya. Yang termanisku ina. Badu tu tuak kamanginang. Tadok doi. Tu dongata, tu suami, tu istri, bado. Radang sude beramal dok sonyate. Tikimar halek dora. Ido, anggodum markeluarga, hei ina nama. Hei, nasi beki hodo, ina nama. Dangan be kata-kata manis. Alai molo taarga hoddo tutu holong ni rohai ikodonota
may hani. Haholongan ni rohaku. Na termanis ninna. Unak pulahu pagajang ate hitama mangalapati doho patupai di Jabut Tabi. Jala idok mulumar mula badu pe manang ya marmula madu malidok adong di bulan madu pertama bulan madu kedua dok lan asing diguari do acarai honeymoon. Ise mahamu di sonak kamanginang marhanimun. Jadi ba tusidoi lapatan ni. Kebalikan ni honeymoon manang natonggi ahama pait. Ahama no pait natahilala. Empedu pugu ate. Pugu. Jadi molorong natahan manginum pugu luar biasa doi. Ala itu tu molo dibajol ma tuiba na paet. Totu dohonom ma paet ma pogum inna. Jadi pangalaho ngedok na disi. Ala taingo ma ka manginang satonggi-tonggi ni situa ni loba boy dupe tanilai. Boy dupe taukur. Ya, alai anggo hatani debata dang tar asam hitai. Lobi do tonggina sian situak nilubah. Itu kan hal yang termanis, hal yang terindah adalah firman Tuhan. Amin. Nah patuluhon kesempurnaan nipatik manang hatani debata adalah pakkorhonna dampaknya. Molo ta'allang sabi tursiahak kita, itu kan? Alai lebih sungoni mahatani debata. Maiduk nak diturpukon pasabam roha. I mahatani debata. Di hati Indonesia menyegarkan jiwa. Jadi rohita marminggu beribadah marsoba tutuhani di bagas joroon. Asa mabigi tumangihon hatani debatado hita supaya jiwa kita disegarkan. Amin. Jadi saya dong dok keperjamita gabidang menyegarkan atong ay jamitana manebaki. Anggo barita nauli menyegarkan do. Ala itu tu tuak kajol manaulu disegarkan. Unang atong dabaro hita marminggu ba holan nasongoni hitaro datang duduk diam dengar pulang. Nah, dangadok pakkorhonna. Itu kan? Ikon adong duatong. Apa dampak jamita sadari diau? Di hamisa keluarga. Di ulauku, di nguluku harus ada dampaknya. Itu bahaya di HKBP puncak ibadah kita adalah pengajaran, khotbah. Berbeda dengan aliran karismatik. Melo harismatik puncak ibadah nasida puji-pujian do. Maredei. Alang ibu itu saayat edde nasida diulang-ulangi 10 kali boy. Anggo dihita cukup nganggo da ngopa ayat edde dihita. Ya. Nasing nai saayat 2 ayat, 3 ayat. Itu. Karena apa? Puncak ibadah kita bukan nyanyian. Sekalipun nyanyian itu perlu. Karena kita percaya di atas puji-pujian ada berkat Tuhan mengalir atas kita. Mulut tabigiak kainata akasolagiratan kimarede mengarahon tu minggu sadarion taringo tu patik ni debata. Ipe mengalir do berkat na tu hitatong. Jadi mulu marede doongan ikut tangi honot tado. Unang mulu marede punguan kor hita marhata-hata di kursi tay. Imani saya dohok mamargurede, saya dohok may parede. HP na Twitter ni, HP pangalahoni on nina. Unang. Akay DP na yedehon niya kapungwakor jamitay duy dihita. Lumobi ma tu na mga dehot sa. Amen. Ito tong nakula mga dehok kita tong jago. HP hita pi daw siya ni detay. Ima pakkorhon na pasabam roha. Sabam. Anong margor si sabam iso na kamang? Ay pasti du guar ni si sabamon bawa. Itu kadang mungkin guar ni si sabab berua.
Sabam. Mauliatim mana marguar si sabam. Artinya orang yang segar dalam jiwanya. Itu. Napaduahon pabisukon natobok marroha. Memberi hikmat. Nakid di epistel halak Yahudi do halak Yunani. Dang mengatusi nasida taringot tu Yesus. Halak Yahudion saya mengalui tada keajaiban baru persea isi Yesus. Hapi nga di ba Yesus gudang katanda keajaiban. Pamalum na marsahit, paredahon ahadu alugu, ya mengusir roh-roh jahat, bahkan sampai menghidupkan orang mati. Masih tetap mereka tidak percaya bahwa Yesus itu adalah Mesias dan Juru Selamat. Imalak Yahudi, si jogal takkuhuk, si jogal ate-ate, kurang persaya. Makanya si Thomas melodang hujuluk ko jari-jari kon, tu bekas pemakuannya, aku belum percaya. Inna si Thomas. Alanido kamanginang akajolman na maul persaya, Thomas inna do kan. Saya rasi Thomas doho na maulak ko persaya inna. Imalak Yahudi. Alanido memang dak sudi halak Yahudi gabi Kristen. Adong do Kristen. Songoni halak Yunani na mengandalkan pengetahuan. Menurut nasida tidak mungkin Tuhan itu jadi manusia, apalagi disalib. Tersilang ina nasida, tidak mungkin. Tak terjala roha nasida. Imedok nasida bahwa salib itu menjadi kebodohan. Hautoon doi. Roma si Paulus badihamu mahautoon. Ala yang go dihami na persea. Anggo dihita na makaperseai. Yesusi salib adalah kekuatan Allah bagi kita. Itu bahasa saudarion silangi harus terpancar dari hati kita, dari hidup kita. Unakola tagatuk ko ni diating-ating di kalung nuay ngadong bidibandi guna adong dibet tato na salib unakola sebatasi tapi hidupilah bahwa di salib itu semua kutukan dari dosa kita, dari kejahatan kita, ya telah diselesaikan oleh Yesus. Kita menjadi orang-orang yang dibenarkan. Amin. Hidup bahin silangi kekuatan bagi kita. Tidak ada jalan lain. Tahaporsiai may. Hidup bahin haporsiaoni. Ido pasti tokkon hita di hadapan ni debata. Ya, porsiama. Segala sesuatu yang terjadi di dunia ini tidak pernah Tuhan tidak tahu. Tuhan tahu. Bahkan dari ujung rambut hingga ujung kaki Tuhan tahu siapa kita. Ya, iboto doahan ta ula. Iboto aha pangalahota. Diboto. Alai tutu alanya sini rohani debata dan oleh karena iman kita diselamatkan. Hidup bahin dak tapangasahok kita haburjota. Dan tapangasahok kita pengetahuan haguguota. Laho majalo haluauni. Cukup hanya percaya. Imanmu telah menyelamatkanmu. Itu yang Tuhan Yesus sampaikan. Artinya bahwa disima bisuki miad dihita. Ahado bisuk. Siad debatado bisuk. Ima mabahid jolma saurdot pangalahona dohot hatani debata. Saurdot hatana dohot akkana hinalomohon ni debata. Ido bisuk. Marbisuk mahamu songon ulok, marroha songon darapati. Bahasa idok songon ulok. Sebab ular itu cerdik. Ala tutu ikut dohok do marroha teh. Ala na ulok lebih cerdik dia mangoto-otoi. Ala disabung ma dohot marroha songon darapati. Tulus. Apapun status sosial kita, apapun pekerjaan kita, sedang apapun yang sedang kita kerjakan. Sebagai mahasiswa, sebagai karyawan, sebagai pegawai, dia peulau taya manginang, taula may di bagasan bulus ni roha. Marbisuk mahita disi, songon hatani debata, naung tabigi. Unang atong dohotak kita,
Demo di saddo hotita demo. Ya, ritik di saddo hotita ritik. Ida, unang marbisu mahita. Jadi dimampukan menempatkan diri seturut dengan kehendak Tuhan. Namangihu tamanginang bahwa pakorhon dampak firman Tuhan kepada kita yang mendengar adalah mabahen las roha, menyukakan hati. Edeta madok marulupolup todiki. Aduh marulupolup. Ay naung di tobus Yesusi. Ya, ngai tobus sita. Ido puncak niolupolupta. Memang kita butuh harta, kita butuh pendidikan, kita butuh jabatan. Medok sibolis tu Yesus tiki dujuni bana. Tatak ma sude naun ninakan na dibuat Yesus tu dolok. Hule hoppe tu hoi sudia hamoraun ni portibion asal uluho manubaaw na sibolis. Alus ni Yesus, hei bolis. Lao mahosya naun. Holat Tuhan debatado si sobaun jala siuluan. Nanang dohonon nakamanginang ada banyak akka nabui menawarkan keindahan dunia, kemewahan dunia, hamoraun ni portibion tuhita. Sotung mago hapor siyaw mo alani. Sotung dijual ho imanmu alani. Bukankah tidak sedikit orang Kristen meninggalkan Kristus oleh karena ketenaran, oleh karena kemewahan, oleh karena jabatan. Alani hita na pengudison, bertahanlah. Taboto do salipi manang silangi tidak mudah. Yesus yang telah memikul itu sampai dia dicerca, sampai dia ditijuri, dilibasi, bahkan sampai mati untuk menebus kita. Apa respon kita? Apakah kita seperti Judas menjualnya lagi? Yesus hanya satu kali mati sampai selama-lamanya. Dan itulah kehidupan keselamatan kita. Alania kamanginang mabahelas rohatta bukan hanya karena kita diberkati dalam harta, jabatan, kehidupan di dunia ini. Tapi yang utama adalah kita memiliki harta di surga. Amin. Dohot hita di Banua Gijangi. Macengeri do dang dohot hita tu Banua Gijak kaduan. Hola dinarokoi mahita. Dia pilih to mua manginang. Di portibior do tabu-tabu kita sudah nikmat narikok boy bisa. Tapi ingat di surga atau di akhirat ninna halakannya di hita dari parpudi itu dia hita. Karena manusia satu kepastian bagi kita adalah kita akan meninggalkan dunia ini. Ale taingok mulai mahita marsiajar, apalagi akan naung marumur, ya. Melebuinya sedanak sahatu nama tua hok madi Tuhani. Alerung do madokon amang, ai daging do pediau, paroha daging do piau, paroha portibi do. Toi mak jolo marumor 50 tahun majau, inna madok marumor 40 tahun majau. Jangan, kalau boleh teruslah. Pasomal-somal madirim tu hadaulaton. Apa itu hadaulaton? Daulat beribadah. Ibadah itu bukan hanya di gereja. Ibadah itu adalah di rumah tangga kita, di tempat pekerjaan kita, di tempat di mana kita bersama dengan nang sosaha prosiau dohot kita. Itu adalah ibadah kita. Alani marlas ni roha mahita. Ala ido na marga dihita. Ima naung tinubus ni Tuhan Yesus kita. Na mangihut di sona paupaton firman Tuhan itu patiurhon parnidaan, membuat mata bercahaya. Waduh mata bercahaya teh. Aka manginang makidup-kidup do bado. Suatu salah hidup pamonon. Jadi jongjok kami jul makidup-kidup pamu HP lewat jolma. Marhu do si malolong ninat tahun ninan non. Mulai mata bercahaya itu artinya dia sangat menyukai persahabatan. Dia sangat disukai oleh orang. Itu artinya. Jadi tuhauliyod do na idok na dison. Tuhadengganon. Na palimahon gabi dapotan upah. Mendapat upah yang besar. Rahita karijo adong do gajina
adong naharian, adong mingguan, adong bulanan. Basa do upah dia teh. Alai upah ni halujaun. Ya, na pinatupan ni Kristus dihita adalah upah kita besar di surga. Aka dia mau patai, bah luar biasa. Dangarong bisi las nyari, dangarong bisi na mohop, dangarong bisi bima betangis. Ima situ juta. Alisaleleng di Portibion, apa upah kita? Upah kita adalah kita terus disertai, diarahkan kepada kehendaknya. Dipasu-pasu kaya anak kota, rumah tangga tai, bah, yang anak kota sahat tuha nahasea. Di luas sita marnini marnono. Di luas sita marna punahon, akka anak naburju. Siolo yajar, siolo ipoda, na sukses dia kaulauna. Ido upah. Sekalipun mendapatkan itu tidak mudah. Ale terus unang marnaluja hita. Inodok nisi. Alanya kamanginang gudang do pesa binarna, akka dampak ni hatani debata, hobartu bibeltai. Didok di Psalm 110 ayat 105. Hatamido sulu-sulu ni patu jala hati uron ni dalaku. Sulu-sulu hati uron. Namangihu di 2 Timotius 3 ayat 10-17. Aina nasa surati sini hatun di debata. Jala hasea mamudai, mamicang, paululihon, menunggu-nunggu di bagasa katigoran. Asari pas halak di debata hobas tunasa ulaun nadenggan. Firman itu adalah hasea, mamudai, mamicang. Ya. Jadi sotung pikir hamu hatani debata hola tabu-tabu di sipereon. Ikon adong do mamicang atong, salaho. Alai hatani debata adalah untuk membuat kita lebih baik Tuhan dingganon. Namangihut Heber 4 ayat 12. Aina mangolu do hatani debata jala mapakorhon, jala tumajom sian nasapodang si dua baba, pedang bermata dua. Jala terus do disirang hosa dohot toddi ring-ring do utok-utok. Laos diuhumi do nasa sinakap dohot na pinikiran ni roha. Jadi akaima secara garis besar dampak barita nauli manang hatani debata. Amanginang tabahen mahatani Tuhan ni gabi halomuan ni rohata jala song ni Tuhan Yesus ikolobi sia si panganod do bahenota hatani debata. Song natarsurat di Matius 4 ayat 4. Apalah hola si panganon hanguluan ni jolma tung nasa hatani debata do naro sian ibana. Alanya kamanginang ganupari. Taingok majalo barita nauli. Nuaing nunga maju zamanon di handphone tai pasti ada firman Tuhan. Tajahama, ada ayat harian, ada renungan-renungan harian. Tauji madirita disi masih hobasatta ganupari hobar tuhatai. Ima tahanguluhon. Saya percaya ketika kita mengatakan adong duna mangat 3 hari sadari kan, adong duna mangat 2 hari sadari. Songoni matabain si pangano partodioni, adong na 3 hari, adong na 2 hari. Silahkan tergantung kita mak. Akan namiat di hatani debata, taingok mak. Saya natar pasu-pasu do di bahit debata. Tuhan menolong, menguatkan dan memberkati kita. Amin. Martang yang mahita. Mauliati Tuhan barita nauli naung sahat tuhami ni minggu okuli sadarion. Dopak kodo mangaranapi roha dohot mata ni hapor siaun nami. Sayurupi mahami di sudi ngulu nami. Mauliati hatami naung paingotok kami. Manugu-nugu hami mangarahok kami. Asa hatami hanguluan ni partodion nami. Nagabisitiopan nami di Portibion. Diragam niaka nabuhubulus sami. Dilas ni rohan ng akka arsak. Hatamido hanguluan di hami. Asa paborhatok kami tu sudi ulaun nami si ganupari. Gabi hatami na marguguy hok kami. Mangapuli hami. Mangalihog bisuk di hami. Jala patupahon akalomo ni roham. Siya tongan ni minggu sa darion, martangyang mahami, tangyang pangudyanon nami, tusudi ruas ni huriam, di HKBP Sentosa, Samarindaon.
Siya na met rodi na magudang say homa na mga ramuti. Akka natongon di bagasan arsa ni Roha. Saya puli manasida. Lumubi keluarga ni amanami amang naiburhu inang buru manurung. Natongon manugut niari na sugut di pukul tulu nunga jumoloborhat buru nasida si Astrid. Jepek domur na Tuhan jala nunga lujay bana na madalanya kapangubation marhitiak kamidis perawatan ni keluarga. Hodo na botosa na terbaik di bana. Jala ido nang takas di pa botohok ko tuhami. Nang borhat ibana siya portibion. Siya tongan ni keluarga. Siya tongan ni huriaon. Atong sayurupi ma natorasna. Ibotona akka-akang narodi keluarga sa luhut. Nangakasi solhot sa luhut. Apuli manasida. Lausongon ido na tongon akka na dibagasa parsahiton ruas ni huriam. Naso pala hugari hami di tangiang nami. Di rumah sakit manang dijabu nasida dirawat. Marhuaso maho Tuhan laho mangubati pamalupon nasida. Parjolo ubati maroha nasida na marsaki. Jala margugo manang toddi nasida mangalo kasahiti. Titikina hamalumon naing jalon nasida siyakko. Paso-paso na sa perawatan na pinatupan ni medis dokter dot aka keluarga pe. Songoni makadungan namin na marulang tahun apala di minggu-mingguon nang tersurat di tikting ni huriam gudang na 30 halak bahkan naso tersurat dope na marulang tahun kelahiran di bagasan minggu-mingguon say homa na mamaso-maso na sida manabaya kagajang ni umur las ni Roha tu nasida paso-paso na sida di partabban ni umur na sida toktong mamuji ho jala makatidakkon habur jomu habal gaumu. Laos di bagasan sadarion tangeko kami ma naung terpilit akka panitia tahun oikumene inklusif ni huriam hakabe sentosaon nanaing ojak kono sadarion di huriamon. Saya pasu-pasu manasida asa marhobas di huriamon hobar tuhatam di bagasan haringgason parsitutuon dohot habuluson ni Roha asa marhite nasida gabi lamtab balas ni Roha di huriamon lumobilah mendampingi kaya nakon nami sekolah minggu anggiat hehe nasida tuak kaulaun las ni Roha di partodion nang ditongan di parhuriaon asima roham Tuhan pasu-pasu manasida nanang jakkonon di lantik sadarion gabi parhobas di panitia okumene inklusif ni huriam. Langsung di distrik nami patupaun ni huriam do konpen pangulan nagok tikido keluarga dari marsogot di HKBP Bontang. Saya pasu-pasu mapareses nami manguluhon ulauni rodi sudiak kapadita guru huria bibel prodia kones rapdohot keluarga nabi neng borhat tu si asa marhiti ulauni lam tarida kesinergian ni huriam HKBP sa distrik Borneo on jala parsidohot lahu membangun tubuh Kristus di tengah-tengah ni bangso doh negara nami khususnya di luar Kalimantan Timuron. Lalu songoni doh tanya ko kami pembinaan manang pembekalan perhaladu seresot sentosa Samarinda nani uluhon ni kadep koinonia HKBP pendeta Dr. Deonal Sinaga na naing pasahaton akamateri na hobar tungolu parhaladoon ni huriam na hobar tu ulaon pelayanan niya kaparhalado di tengah-tengah ni huriam HKBP secara khusus mahami di nasaresot sentosa Samarindaon nanang patupaw nami di ari Sabtu tanggal siya Maret nanang roon say pasu-pasu maulaw ni hobasi masudia parhaladom nadong di resort sentosa Samarindaon asa parsidohot majalo akka pembekalan lumobi di era na majuon asabuy na sida lam di pamora lam di patugu tuulaon pakubasyon di tonga-tonga ni huriam songonima Tuhan di arisadarion upatupahami do persembahan amplop khusus laho
menabor-nabori huriamon dia pelayanan baik di bidang pembangunan fisik, ro dia narikot di huriamon diragam ni hapurluan na hobasi mahami Tuhan akaruasmu nah hujalo hami sakkodoi marhite huriam ma hupasahat tami dalan nami mangului ho manupahi huriamon tuakka hahe bangun na Tuhan majuon na unang luas sami Tuhan di bagasan akka keraguan lau pasahat toni di bagasan uduk dohot ias ni roha mahami pasahat toni tua dopanmu tarpasu-pasu mahami nang dingulu siapari nang dia kaulaun pe di sakapi huriamod do ganuk bulan sian ganup sektor laho patupahon gotong royong tu kebersihan ni huriamon sudi mahami tutu parsidoho disi mamuka sian sektor sada di bulan Mareton sahatu bulan 12 songonima margati sorin laho pature-turehon huriamon kerjasama gotong royong tadana hami marlas ni roha di huriamon ali Tuhan nami patupauni distrik nami donang simposium orientasi pelayanan ima nani dohotan ni sudi akka ama nadong bisa distrikon saya pasu-pasu maulauni di tanggal 10 Maret naneng roon mauliate madiho Tuhan sudi akka naobar tu huriamon rodi ngolu nami ganuk marsada-sada homa na mangaturuhon hobar tu lomon roham porsia dohami na terbaik na duminggan di ngulu nami horu na patupahon asal tutok kami madalatun ngulu nami hobar tu lomon roham mangihutok ko di bagasan hatam na kutangihok kami sesai madusan nami jalatangihom mahami martangiang tuho di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Marid de mahita huhut tapasaha ma pilihan 2A, 2B, dohot pilihan khusus amplop nabotari di bagasan las niroha.
Udul maju hitamang, udul maju hitam se. Udul maju hitam se. Ala talantik jo panitiata satoki maju hitam. Alani pasahat tamima majauhon goar-goar ni panitia tahun okumene inklusif ni huriata. Dinahau ni situata amang be simbolon. Shalom. Oras madihita saluhutna amanginang. Songonna pinatolas ni uluan ni huriata amang pendeta margada lubis nang pinabangkit panitia tahun oikumene inklusif nang diguari 2024 di huriata alani hujoho kami ma goar-goar laos Roma 70 panitia tahun oikumene inklusif 2024. Ujoho kami mah inang nyonya situa ade simbolon boru silalahi. Namang ihut inang nyonya simbolon boru hutapea sektor 2. Namang ihut inang nyonya situa aritonang boru siagian sektor 7. Namang ihut inang nyonya simatupang boru dolok saribu sektor sada. Namang ihut inang nyonya simamora boru purba sektor 7. Inang pendeta de Tumanggor. Inang situa M boru siregar sektor onom. Inang Jeta Sihotang. Inang nyonya situa ABR boru manik sektor tolu. Inang nyonya situmorang boru siregar guru sekolah minggu. Inang nyonya simamora boru panjaitan sektor 2. Inang nyonya boru parhusip guru sekolah minggu. Inang nyonya tobing boru pasaribu sektor 5. Inang nyonya simbolon boru situmorang guru sekolah minggu. Inang nyonya situa butar-butar boru simajutak sektor tolu. Inang nyonya situa pasaribu boru sinaga guru sekolah minggu. Amang situa EMT Sinaga. Amang situa PR Situmorang. Inang nyonya simajuntak boru silitonga. Amang D Sianipar. Amang situa EYL Nababan. Dohot Parhalado Parartaon. Inang nyonya Aritonang boru silalahi sektor tolu. Inang nyonya Panjaitan boru silain sektor 2. Inang nyonya situa Banjarnahor boru sihaloho sektor 5. Inang nyonya siagian boru marpaung sektor 4. Inang nyonya Lumban Gaul boru simbolon sektor sada. Inang nyonya situa BE simbolon boru simajuntak sektor 2. Inang nyonya marpaung boru sinurat sektor tolu. Inang nyonya situa P simbolon boru napitupulu sektor 5. Inang nyonya Dokter Rumapea situa M boru siregar sektor onom. Inang nyonya situmorang situa Y boru siregar sektor 7. Inang nyonya situa sidabalok boru silalahi sektor 8. Inang nyonya sibarani boru siagian sektor 8. Inang nyonya Manulang boru sinaga sektor 7. Inang nyonya simatupang boru hutagalung sektor sada. Inang nyonya Nainggolan boru situmorang sektor 7. Inang nyonya simamora boru sinaga sektor 7. Amang situaha Panggabean.
San Nopal Tambunan Naposo, sektor tolu. Nia Simbolon Naposo, sektor 2. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, de barana sida alanya ka ulaun di namoding sadarion, along do piga-piga na sobuiro, alay nunga radi rohana sida majakon ulaun na pinasaan ni Huriata. Alani tabigi majo SK na pinatupan ni Huriata di nasida. Huria Kristen Batak Protestan, Distrik 27, Borneo Resort Sentosa, Samarinda, Huria Sentosa. Surat keputusan nomor 10 garing SK garing H.01 garing R.03 garing D.27 garing 3 garing 2024 menimbang dalam rangka meningkatkan pelayanan, maka perlu diangkat panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda tahun 2024. Memperhatikan, pertama, aturan dan peraturan Huria Kristen Batak Protestan tahun 2002, bab 1, pasal 5, poin 2.4 dan 2.5. 2. Program kerja HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda tahun 2024. Ketiga, keputusan rapat pembentukan panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda pada hari Senin tanggal 19 Februari tahun 2024. Memutuskan dan menetapkan, pertama, nama-nama yang disebut dalam lampiran surat keputusan ini diangkat dan ditetapkan sebagai panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Sentosa Resort Sentosa Samarinda dengan tugas pokok yaitu mempersiapkan dan menyelenggarakan segala sesuatu yang berhubungan dengan program kerja tahun Oikumene Inklusif HKBP Sentosa dengan uraian tugas sebagai berikut. Pertama, mendampingi dan memfasilitasi anak sekolah minggu untuk mengikuti kegiatan bulan Oikumene Anak Sekolah Minggu atau BOAS HKBP Distrik 27 Borneo. Kedua, melaksanakan kegiatan HUT RI di tingkat Huria dengan melibatkan semua kategorial. Kedua, dalam pelaksanaan tugas harus berpedoman pada aturan dan peraturan HKBP dan membuat laporan pelaksanaan setelah selesai kepada pimpinan HKBP Sentosa. Ketiga, surat keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Apabila terdapat kekeliruan atau kekurangan, akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Samarinda pada tanggal 3 Maret 2024, pimpinan jemaat HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Amang Pendeta Marganda Lubis, STH MIKOM, Pendeta Resort. Lampiran SK nomor 10 garing SK garing H0.1 garing R.03 garing D.27 garing 3 garing 2024. Panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda tahun 2024. Penanggung jawab Pendeta HKBP Resort Sentosa Samarinda. Pengarah, pertama Pangula Nagok Tiki. Kedua, Ketua Dewan. Ketua Panitia, Inang Nyonya Situa Ade Simbolon Boru Silalahi Sektor 1. Wakil Ketua Panitia, Inang Nyonya P. Simbolon Boru Hutapea Sektor 2. Sekretaris, Inang Nyonya Situa Aritonang Boru Siagian Sektor 7. Bendahara, Inang Nyonya Simatupang Boru Dolok Saribu Sektor 1. Seksi-seksi bidang perlombaan tingkat distrik. Pertama, seksi perlombaan tingkat distrik yaitu A. CCA garing Bukuende. Nyonya Simamora Boru Purba Sektor 7, Pendeta D. Tumanggor Guru Sekolah Minggu. B. Menyusun indeks Bibel.
Inang Situa M Boru Siregar sektor 6, Jeta Sihotang guru sekolah minggu. Sekolah minggu Idol, Inang Nyonya Situa ABR Boru Manik sektor 3, Nyonya Situmorang Boru Siregar guru sekolah minggu. Tari kreasi, Inang Nyonya Simamora Boru Panjaitan sektor 2, Inang Nyonya Sihotang Boru Parhusip guru sekolah minggu. D. Peragaan Injil, Inang Nyonya Tobing Boru Pasaribu sektor 5, Inang Nyonya Simbolon Boru Situmorang guru sekolah minggu. F. Cerita Injil, Inang Nyonya Situa Butar-Butar Boru Simajuntak sektor Tolu, Inang Nyonya Situa Pasaribu Boru Sinaga guru sekolah minggu. Yang kedua, seksi perlombaan 17 Agustus. Amang Situa EMT Sinaga sebagai koordinator sektor 1. Anggota Amang Situa PR Situmorang sektor 7, sektor 5. Inang Nyonya Simajuntak Boru Silitonga sektor 6, Amang D Sianipar sektor 7. Ketiga, seksi perlengkapan, Amang Situa EYL Nababan sektor 6 dan Parhalado Parartaon. Keempat, seksi kesehatan, Inang Nyonya Aritonang Boru Silalahi dari sektor 3, Inang Nyonya Panjaitan Boru Silain dari sektor 3, Inang Nyonya Situa Banjarnahor Boru Sihaloho dari sektor 5. Seksi dana, Inang Nyonya Siagian Boru Marpaung sebagai koordinator sektor 4. Anggota pertama, Inang Nyonya Lumban Gaol Boru Simbolon sektor 1, Inang Nyonya Situa BE Simbolon Boru Simajuntak sektor 2, Inang Nyonya Marpaung Boru Sinurat sektor 3, Inang Nyonya Situa P Simbolon Boru Napitupulu sektor 5, Inang Nyonya Dr. Rumapea Situa M Boru Siregar sektor 6, Inang Nyonya Situmorang Situa Y Boru Siregar sektor 7, dan Inang Nyonya Situa Sidabalok Boru Silalahi dari sektor 8. Seksi konsumsi, Inang Nyonya Sibarani Boru Siagian sebagai koordinator sektor 8. Anggota pertama, Inang Nyonya Manulang Boru Sinaga sektor 7, Inang Nyonya Simatupang Boru Hutagalung sektor 1, Inang Nyonya Nainggolan Boru Situmorang sektor 7, Inang Nyonya Simamora Boru Sinaga sektor 7. Yang ketujuh, seksi akomodasi transportasi Amang Situaha Panggabean sektor 1. Kedelapan, seksi dokumentasi Naposo Sanopal Tambunan sektor 3. Kesembilan, seksi humas upacara 17 Agustus Naposo Nia Simbolon sektor 2 dibantu dengan remaja atau Naposo. Samarinda 3 Maret 2024, pimpinan Jemaat HKBP Sentosa, Resort Sentosa Samarinda, Amang, Pendeta Marganda Lubis STH MIKOM, Pendeta Resort. Terima kasih. Dihamu akka ama inanami panitia tahun okumene inklusif nihuriat HKBP Sentosa. Naung dipilit jala naung dijuho nakin guarna. Bagasan sadarion, bagasan sinorani tuhata. Di bagasan guarni di bata ama, dohot guarni Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni Tod di Parbadia. Au padita HKBP Resort Sentosa Samarinda mengujakun hamu sude panitia tahun oikumene inklusif HKBP Sentosa. Jala paborhotok kamu tu ulauni sian nama muka sahak rodi na paujukon ulauni. Saya didongani jala dipargugui Tuhani mahamu mangulahon ulaun nang penasahat Tuhamu sadarion. Amin. Sudi maha mengalusi di pasu-pasu di ramoti jala dipargugui Tuhani mahami pasautoni. Pasu. Madopako tujulo mamu. On manasida kamanginang nanang makobasi ulaun tahun oikumen inklusif ni huriata adorak sa pasat tamis kaun penasida non non makatai do nasida parjulu pamuhay ni ulaun nasida alai pasahat tami maes kaun tu nasida jolo dopako maju musinang satabi dopako maju musia satabi
Lupa ko. Lupa ko to sama. Upasahat tami ma tikitu panitia dalam halon ketua lahu pasahaton hata huwasi. Shalom. Horas madihi tamanginang parjolo mau leate di doko kami tu amang pedita resort naung melantik kami songon panitia tahun okomane inklusif tahun 2024. Parjolo siak kami amanginang molo tahun okomane inklusipon hera dihususkan do kegiatan untuk anak sekolah minggu. Jadi pangiduan nami rap mendukung mahita manginang diaka anak ta sekolah minggu naneng bertanding tu distrik anggiat boy nasida bertanding doho dengan jala boy meraih hasil nadumenggan atas dukungan dari semua ruas HKBP Resort Sentosa. Tarlu mobi tu aka inanami guru-guru sekolah minggu kami berharap hamudo inang na di harapan kami untuk mendidik anak-anak sekolah minggu holon na mendukung doh kami aka panitia. Jadi harap roh nami kerjasama yang baik pasti membuahkan hasil yang baik. Om Majo inang hata patujulo siak kami tanya ko kamu kami margogo kami mangulahon jala berhasil anak-anak sekolah minggu tadi tingkat distrik mau lehate. Liate ma dinasida alani tatanya ko banasida di bagasan uduk do serep niroha martangyang mahita. Ali Tuhan nunga ojak sadarion panitia tahun oikumene inklusif ni huriamon. Sai pasu-pasu manasida makobasi ulauni jala marsanga magwarmu lam tumajuna mahuriamon. Marhite-hite pakobasion nasida sian sekolah minggu rodi sudi kategorial di bagasan tahunon. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Berhak mamu. Marit de mahita nomor 126 ayat sada. Laus rim mahita jongjong saluhutna. Ali di bata aman namin na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan. Duhot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolhom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasayang hami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon lehon mitu hami. Asalam birgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon ni tonirodin pamataku.
aman nami na di banua gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya romah rajaunmu, saya saut malo meniroham di banua tongau songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim.